croeso i'r sesiwn cadw heini. Diolch am ymuno. Gobeithio bod chi'n mynd i gymeryd ran. Heddi ni'n mynd i ganolbwyntio ar y coesau. A ni'n mynd i ddechrau gyda'r trad jyst tymed bach ar led. A fi moyn i chi wneud yn siŵr bod y bol yn dynn, y cefn yn syth wrth gwrs, a cadw'r gên i fyny, a camu i i'r ochr. Iawn, a nôl mewn. Camu i'r ochr, gan gadw'r cos 'ma yn syth a plygu hon a nôl i'r canol. Iawn? Os ych chi'n gallu, cerwch yn is, achos mae hwnna yn anoddach ac yn fwy effeithiol wrth gwrs. Iawn, a wedyn ni newn ni deg ar un ochr a deg ar yr ochr arall. Chi'n barod? Bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, pump, cadwch y cos ma'n syth, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Da iawn chi, yr ochr arall, deg eto. Un, doi, tri, pedwar, 5, 6, 7, 8, 9 a deg. Da iawn. Reit, y symudiad nesaf, coesau fwy ar led. Fel arfer, bol yn dynn, y cefn yn syth. A beth yma chi'n neud yw just sgwatio lawr tyma bach a dod lan ar blaenau'ch trad. Lawr a lan. Cerwch chi mor uchel a chi'n gallu yn gyffyrddus, a lan ar blaenau'ch trad os chi'n gallu. Iawn, os chi moyn, chi'n gallu defnyddio cader wrth gwrs i roi bach o sicrwydd i chi. Jyst dodwch, cadwch cader o'ch blaenau ac wrth gwrs bydd hwnna'n i roi bach o hyder i chi. Iawn, wnawn ni drio fe heddi heb y gader, ond wrth gwrs chi'n gwybod chi'n gallu neud e gyda cader os mae angen. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, 9 a deg. Da iawn, fi siŵr bod chi'n gallu timlo hwnna nawr. Reit then, y symudiad nesaf ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i jyst wneud fel curtsy. Cadw'r cluniau yna yn gwynebu ymlaen. Un tro dwi'n mynd tu ôl y llall, plygu lawr a nôl lan. Felly bod chi'n moyn dal eich dwylo mas i'r ochrau, i roi bach o gydbwysedd i'ch hunan, iawn? Felly newn ni deg, sai bach a deg unwaith eto. Bant â ni. Un, newid cos. Doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, a deg. Saib bach, unwaith eto, chi'n gallu defnyddio cader am hwn os chi moyn. Mae'n bwysig iawn i drio defnyddio'ch cyd-bwysedd hefyd, jyst i gryfhau eich hunan, iawn? Reit, unwaith eto, bant â ni. Un, doi, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, un bach to, deg. A dyna ni, mae'r sesiwn 'di dod i ben. Gobeithio bod chi wedi gweithio'n galed. Dylech chi fel fi bod mas o bwff tyma bach. Mae hwnna'n golygu bod chi wedi dod i lot o egni mewn i'r symudiadau. Wela i chi eto cyn bo hir. Cymerwch ofal.